Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje 33 angdeng along Hemphu Mukrang, Pi Rasinja Arani lapen Longbi Chedu Arani mesen pen kepachunpon. Langpher MAC constituency angkang ningkan esek pen havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Volongkom Aji Karbi Jutang Aklam along ketalonpon pini an nithom kechok mesen pen kepachunpon. Lasonsi niphai 29 arni aphan Hemphu Mukrang, Pi Rasinja Arani lapen niphai 30 arni aphan Longbi Chedu Arani pu hokponsi sai angdeng pangchengponlo. Lasonsi Hemphu Mukrang, Pi Rasinja Arani Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Madhuram Lekthe ahin pen ingpuponlo. Hemphu Mukrang, Pi Rasinja mate nini kechok arni along adap porphai throksi malom Lotun Akhuru Ru Rangsina Sarpo aphan kethok kejir lapen Karbi asimbon Jambili Athon karcho ajaimek pamanponlo. Lapen deraphi porphai 9 malom pen rong ketong ajaimek dengponsi Karbi Jutang Asong alama kangthur, Hambi achatai kangpu, Risaini aklam kangpu, Lamet achatai kangpu, anparta Chomna alokimo kangpupon ajaimek dengponlo. Labangso kangpupon ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Dr. Tuliram Ronghang aluhi sarpo aman peng pen chetongdunsi Langpher ahavar arat aphan jumesen jumesen alam thantekangsi kevangjilang asengkan penke havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalondunji aphan kuti 1 abudget panongponlo. Lapen Karbi Jutang Asong Langpher havar amei atum pen kapajirdun kachiningri alo along ateng tame prapjin pen pachunponpo pusi alangli mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Dr. Tuliram Ronghang pen lamchak chipitekanglo. Labangso ajaimek kepamanpon along abarim Karbi Lunsepi Prokhela Lekthepi tame chetongdunsi alangli ning kangsam pen Langpher arat aphan lunjir setame parjutekanglo. Adunthu niphai 30 mate nithom kechok arni aphan Longbi Chedu Arani pu hokponsi prekjam kelun kekan kachepate ajaimek dengponlo. Ladet pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council abarim Deputy Speaker Lamjai Sarpo Kangjang Terang arideng pen Thong Nokbe achatai ingpuponsi sonsuri kachevung kengdongdang kekat pen chenglok chengpi kethip anparta Hambi kepathu setame chepatepon padolo. Lapen Longbi Chedu Arani along kejutsi ajaimek akehai Mahendra Lekthe rat sai klembang ahin pen kalitang Monjumi Teronpi aphan chikimo amen pen lunkan amane setame ingpuponsi nongnam kachethang klong chopha lunsepi lunsepo atum chetongdunsi alir alon pen pachunpon pamelo. Volongkom Aji pen Napoleon Terang, News Fast Karbi Anglong. Karbi Anglong Autonomous Council pen parmai aphan det kuti 1 atangka Karbi Anglong Autonomous Council pen Tiripi atum kateklong lapen ke havar amei atum. Lapen anparta